Yesu, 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 Yesu. Neti, oili. Neti, stinging, stika, lifaya. Neti, stinging. Jesus. Glory. Hey, ṱoḓa ipfi mani. Ah, ri nyoletswe ipfi. Dimo. Ipfi ḽa Mudzimu mani ḽi na maanḓa, ḽi a tshidza. Yes. Glory to Jesus. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi na maanḓa, ḽi a tshidza. A hu na ḽiṅwe ipfi ḽine nṋe na vhone ri nga ḓitika ngaḽo matsheloni hanoni, ndi ipfi ḽa Mudzimu fhedzi ḽine ḽa vha na maanḓa ḽa dovha ḽa tshidza. Haleluya! Matsheloni kha vhathetshelesi vhoṱhe vhane vha ḓo vha vha khou ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu heḽi ḽine nda ḓo vha ndi khou ḽi amba matsheloni hanoni. Ha vhone vho no khou amba ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Negota ngeno tshivhidzoni tshi re Pretoria. Ndi ri Merry Christmas for everybody. Halala Emmanuel. Mudzimu u na riṋe. Ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽine nda khou ḽi wana kha bugu ya vha Efesa, Efesa ndima ya ndimana ndima ya vhuṱanu na nthihi ndi tshi khou i vhala kha ndimana ṱhukhu ya 11 ndi ḓo tou vhala ndima nthihi fhedzi. Yone yo ṅwaliwa nga u rali dzinani ḽa Yesu, i ri, Ambarani mapfumo oṱhe a Mudzimu, uri ni ḓo kona u kunda maano oṱhe a Diabolo a tshi ni ḓodela. Ambarani-ha mapfumo a Mudzimu. Ndo ḓivhudzisa uri ndi ngani Paulo o tou amba nga u tou rali, a tshi ri kha ri ambare mapfumo a Mudzimu. Paulo o vha a tshi zwi pfesesa zwa uri hu na mapfumo a si a Mudzimu, hu na mapfumo a dziṅanga, hu na mapfumo a vha a vhomakhulukuku washu, hu na mapfumo a vhaporofita. Mara Paulo o tou topola uri ri tea u ambara a Mudzimu. Haleluya! Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi dzinani ḽa Yesu. Mudzimu vho luga, khotsi anga ndi fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Nda ri ipfi kheḽi ḽo bva ḽo uri ri yo ṱuṱuwedzana ngaḽo. Ndi ramba vhone Mudzimu wanga uri kha vha ṋange meme dza mulomo wanga vha vhee ipfi heḽi kha nṋe uri musi ndi tshi tou aṱama muthu muṅwe na muṅwe ḽi kone u yo mu takula, ḽi kone u yo mu ṱuṱuwedza, ḽi kone u yo mu alafha ngauri ipfi ḽavho ḽo bva a ḽi bveli mahala ḽi yo alafha. Dzina ḽa Yesu, amen. Matsheloni hanoni ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽe nda tou ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri. Ndi tshifhinga tsha uri ri khwaṱhe kha Murena. Ndi tshifhinga tsha uri ri khwaṱhe kha Murena. Nda vha na mbudziso nda ḓivhudzisa uri ri khwaṱha hani kha Murena. Na vhone vha nga vha vha na mbudziso uri ri khwaṱha hani kha Murena. Haleluya! Ri khwaṱha nge ra thoma u ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika uri ri ḓo kona u khwaṱha kha Murena. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu Paulo o tenda u tou bula a buletshedza a ri, Kungelani zwihali zwoṱhe zwi bvaho Mudzimuni. Ndi uri Paulo o vha a tshi zwi ḓivha zwa uri hu na zwihali zwi sa bvi Mudzimuni, hu na zwihali zwi no bva kha dziṅanga, hu na zwihali zwi no bva kha vhomakhulukuku washu. Ndi tshifhinga tsha uri ri khwaṱhe Murenani, ri khwaṱha nge ra ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika, uri ri ḓo kona u kungela zwihali zwo no bva Mudzimuni. A ri nga kungeli zwihali zwo no bva Mudzimuni arali ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika. Haleluya! Matsheloni hanoni ri khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽone ri kha ri ṱanzwe dzinguvho dzashu dzi bve tshika uri ri kone u khwaṱha kha Murena. A vha nga khwaṱhi kha Murena vhone vha tshi kha ḓi vha vho khwaṱha kha zwithu zwa ḽino shango. A vha nga khwaṱhi kha Murena vhone vha sathu ṱanzwa dzinguvho dzavho dza bva tshika. A thi nga khwaṱhi kha Murena nṋe ndi songo ṱanzwa nguvho dzanga dza bva tshika. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzashu ra kona u khwaṱha kha Murena. Haleluya! Kha vha khwaṱhe kha Murena. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou tou ri kwengweledza ḽi ri kungelani zwihali zwoṱhe zwi bvaho Mudzimuni. Paulo o vha a tshi pfesesa uri hu na zwihali zwi sa bvi kha Mudzimu, hu na zwihali zwo no bva kha vhaporofita, hu na zwihali zwo no bva kha vhafunzi, hu na zwihali zwo no khou bva kha vhapostola, hu na zwihali zwo no bva kha dziṅanga. A si tshifhinga tsha u kungela zwihali zwo no bva kha muthu, ndi tshifhinga tsha u kungela zwihali zwo no bva Mudzimuni. Haleluya! Uri nṋe na vhone ri kone u kungela zwihali zwo no bva Mudzimuni, zwi ḓurela nṋe na vhone uri ri nga ri nga anea matsheloni ra takuwa ra ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika uri ri kone u tendelwa u kungela zwihali zwi bvaho Mudzimuni. A vha nga kungeli zwihali zwo no bva Mudzimuni, vhone vha tshe na tshika, vhone vha tshe vho swifhalelwa, vhone vha tshe vho ḓala nga vengo, vhone vha tshe vho ḓala nga zwitele, vhone vha tshe vho ḓala nga vhupi, nga vhuvhi ho fhambananaho. Haleluya! Matsheloni hanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou kwengweledza nṋe na vhone. Musi Paulo a tshi khou tou amba, a ri ambarani ya mapfumo oṱhe a bvaho Mudzimuni. Hu na mapfumo a sa bvi Mudzimuni. U ri ambarani ya mapfumo a bvaho Mudzimuni uri ni ḓo kona u khwaṱha kha Murena. A ri nga khwaṱhi mani vhone vha songo ṱanzwa dzinguvho dzavho. A vha nga khwaṱhi mani vhone vha songo khwaṱha vha songo ṱanzwa nguvho dzavho. Mufunzi wanga, a vha nga khwaṱhi afho vhukati ha tshivhidzo vha songo ṱanzwa zwiambaro zwavho zwa bva tshika. A vha nga khwaṱhi muapostola vha songo ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika. A vha nga khwaṱhi muporofita vha songo ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga vhaswa na vhasidzana vhaswa vhane vha nga ṱanzwa dzinguvho dzavho matsheloni hanoni uri vha kone u khwaṱha kha Murena. A ri nga khwaṱhi kha Murena ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu. A ri nga khwaṱhi kha Murena ri tshe ro hwala zwithu. A ri nga khwaṱhi kha Murena ri kha ḓivha na zwitele, ri kha ḓivha na vhumbulu. Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa dzinguvho dzashu uri ri khwaṱhe kha Murena. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mashudu, mashudu munna kana mufumakadzi a ṱanzwaho nguvho dzawe dza bva tshika uri a kone u tendeliwa u ḽa muri wa vhutshilo, uri a kone u tendeliwa u dzhena nga khoro ya muḓi. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza matsheloni hanoni. U tou bula Paulo uri kungelani zwihali. Kungelani zwihali zwoṱhe zwi zwi bvaho Mudzimuni uri ni ḓo kona u kunda vhukwila ha diabolo. Kungelani zwihali, a ri kungeli zwihali nṋe na vhone ri tshi kha ḓi vha na nguvho dzi na mashika, a ri kungeli zwihali zwi bvaho Mudzimuni ri tshi kha ḓi vha ro hwala vhathu vha ḽino ḽifhasi, ri tshi kha ḓi vha ro hwalana, ri khou hwalana nga zwitshele, ri khou hwalana nga u sa funa zwa muṅwe, ri khou hwalana nga u sa funa muṅwe a tshi bvelela. Ndi tshifhinga tsha u kungela zwihali zwa Mudzimu, ri zwi kungela fhedzi nṋe na vhone ro ṱanzwa dzinguvho dzashu, ro laṱa, ro ṱanzwa nguvho dzashu dza bva tshika matsheloni hanoni. Haleluya! Kha vha ṱanzwe nguvho dzavho dzi bve tshika uri vha ḓo kona u kungela zwihali zwo no bva Mudzimuni. A vha nga kungeli zwihali zwi bvaho kha muṅwe muthu arali vho ṱanzwa nguvho dzavho, a vha nga kungeli zwihali zwi bvaho kha ṅanga arali vhone vho ṱanzwa nguvho dzavho, a vha nga kungeli zwihali zwi bvaho kha muporofita ane a ḓo vha vhudza uri maḓi haya a ḓo vha linda, oili heyi i ḓo vha tsireledza. A si tshifhinga hetsho tsho u kungela zwithu zwa muporofita, ndi tshifhinga tsho u kungela, tsho u kungela zwihali zwi bvaho Mudzimuni. Phasipoto ndi nthihi fhedzi, ndi u ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza ḽi ri kungelani zwihali zwoṱhe zwi bvaho Mudzimuni. Hu na zwihali zwi sa bvi Mudzimuni, ndi ngazwo ri khou ṱuṱuwedziwa matsheloni hanoni uri ri kone u pfesesa uri hu na zwihali zwo no bva kha zwithu, hu na zwihali zwo no bva kha vhomakhulukuku washu, hu na zwihali zwo no bva kha vhomakhulu washu. Ndi tshifhinga tsha u kungela zwa Mudzimu zwo no khou tou bva Mudzimuni kha ene muṋe. A ri zwi kungeli hezwi zwi bvaho Mudzimuni ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika. Zwi ḓurela nṋe na vhone matsheloni hanoni uri ri nga takuwa nga lutendo ra ṱanzwa dzashu dzinguvho zwa dza bva tshika uri ri kone u tendeliwa u kungela zwihali zwoṱhe zwo no bva Mudzimuni. Uri ri ḓo kona u tendeliwa u kunda vhukwila hoṱhe ha diabolo. A ri nga vhukundi vhukwila ha diabolo ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu, a ri nga vhukundi vhukwila ha diabolo ro soko ima ri tshi ri tsha u bee shangoni vha takadza. A si tshifhinga tsha u bee shangoni vha takadza, ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzashu nga lutendo. Ri tea u tou ima nga lutendo matsheloni hanoni. Ṅwaha khou khou yo fhela, ṅwaha khoyu u khou yo fhela. Ndi tshifhinga tsho nṋe na vhone ri takuwa nga lutendo ri yo ṱanzwa dzinguvho dzashu dzi bve tshika uri ri ḓo kona u khwaṱha kha Murena. Hu khou tea u vhonala Mudzimu a tshilaho, hu khou tea u vhonala Ebeneza Mudzimu ane ra tshimbila nayo. Ri tshi yo dzhena kha 2021 ri tea u dzhena na Ebeneza Mudzimu wa ndamulelo, Mudzimu ane ra tshimbila naye vhusiku na masiari. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza ḽi ri kha ri ambare mapfumo oṱhe a Mudzimu. Hu na mapfumo a sa bvi Mudzimuni, hu na mapfumo a no bva kha vhomakulukuku wavho Manisesi, hu na mapfumo khaladzi yanga o no bva kha vhomakulukuku washu, hu na mapfumo a si one ane Paulo a khou amba ngaho. Paulo o khou amba nga mapfumo a no khou bva Mudzimuni, a wanali nṋe na vhone arali ri songo takuwa nga lutendo ra ṱanzwa dzinguvho dzau dzashu dza bva tshika uri ri kone u kungela mapfumo a bvaho Mudzimuni. Ri na mushumo wo ṱanzwa nguvho dzashu dza bva mashika oṱhe uri ri ḓo kona u kunda maano oṱhe a diabolo a tshi ri dodela. A ri nga kundi maano oṱhe a diabolo a tshi ri dodela ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu. Ri khou tea u takuwa nga lutendo nga haya matsheloni ra ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva mashika uri naho Saṱhane a tshi ri dodela a sa ri wane, ngauri ri ḓo vha ro ri na mapfumo a bvaho Mudzimuni, ro khwaṱha kha Murena. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga na vhasidzana vhane vha nga takuwa nga haya matsheloni vha khwaṱha kha Murena. A vha khwaṱhe kha Murena, vha songo ṱanzwa dzinguvho dzavho dza bva mashika. Haleluya! Kha ri yo khwaṱha kha Murena, kha ri yo ṱanzwa dzinguvho dzashu matsheloni hanoni. Ri songo tenda u dzhena kha 2021 ri tshe ro ḓala mashika, ri songo tenda u dzhena kha 2021 vha tshe vho hwala ṅwana wa miyavho nga mbilu, vha tshe vho hwala mufunzi wavho nga mbilu, vha tshe vho fara ṅwana wa miyavho nga mbilu, vha tshe vho fara mufumakadzi wavho nga mbilu, vha tshe vho fara munna wavho nga mbilu. Hai khona, ndi tshifhinga tsha uri hezwi ri tshi ri tshi yo dzhena kha 2021 ri vhe ro ṱanzwa dzinguvho dzashu dzo bva mashika, uri ri ḓo kona u khwaṱha kha Murena. A hu na tshithu tshine tsha nga ḓa tsha ri dodela, a hu na diabolo ane a nga swika kha riṋe, ngauri ri ḓo vha ro ṱanzwa dzinguvho dzashu dzo bva mashika. Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzashu dza bva mashika uri ri khwaṱhe kha Murena. A vha nga khwaṱhi kha Murena, vha ḓo vha mutendi a mutendi a songo fhelelaho arali vha songo ṱanzwa nguvho dzavho. A vha vhi mutendi o khwaṱhaho tshivhidzoni arali vha songo ṱanzwa nguvho dzavho. Mufunzi wanga, a vha vhi murangaphanḓa o khwaṱhaho vhukati ha tshivhidzo tshavho. Hu khou ṱoḓea vhafunzi vho khwaṱhaho 2021, hu khou ṱoḓea vhafunzi vho khwaṱhaho vho ṱanzwaho zwiambaro zwavho uri vha khwaṱhe kha Murena. Vharangaphanḓa, hu khou ṱoḓea murangaphanḓa o khwaṱhaho, o khwaṱhaho kha Murena, o ṱanzwa dzinguvho dzawe dza bva mashika. Kha vha ṱanzwe dzinguvho dzavho, ri khou dzhena kha 2021. A hu ṱoḓei muthu a songo ṱanzwaho dzinguvho dzawe. Ha vha nga khwaṱhi vhone, zwiambaro zwi tshe zwo ḓala mashika. A vha nga tendeliwi u tshila nga u ḓiphina kha 2021. Vha ḓo vha vha na malwadze, vha ḓo vha vha kha dzi nyimele nga mulandu wa u sa ṱanzwa dzinguvho dzavho, vha laṱa vha zwi sia kha 2020. Ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe nga lutendo, ri sie mihwalo yoṱhe kha 2020. Ipfi ḽa luimbo lu to amba vha ri siani fhasi ya mihwalo, ngauri vothi ḽine ra dzhena khaḽo ndi ḽiṱuku, a ḽi fhiri, mihwalo a i tendi u fhira. Ndi tshifhinga tsha u laṱa mihwalo. Kha ri laṱe mihwalo yashu sesi, kha ri laṱe mihwalo yashu vhafunzi vhanga, kha ri laṱe mihwalo yashu vhabebi, kha ri laṱe mihwalo uri ri kone u tendelwa u dzhena nga nḓila ṱhukhu. Haleluya! Siani fhasi ya mihwalo, siani fhasi ya mihwalo, kha ri sie fhasi mihwalo uri ri ḓo kona u tendela u dzhena nga nḓila ṱhukhu, uri ri ḓo kona u tendela u dzhena nga nḓila yo fanelaho. Ri na mushumo wo sia mihwalo, a ri nga dzheni na mihwalo. Ri khou tea u ṱanzwa dzinguvho dzashu, ri khou dzhena kha 2021, mihwalo yoṱhe i tea u sala, ri dzhena ro khwaṱha kha Murena. Mufunzi wanga, vha khou tea u dzhena kha itsho tshivhidzo vho khwaṱha kha Murena, vha tshi khou langiwa nga Murena, not vha khou langwa nga mapfura, vha khou langwa nga maḓi, vha khou langwa nga vhaporofita. Ndi tshifhinga tsho langwa nga Murena. Haleluya! Murena vha khou tea u vhonala. Ndi 2021 heyi, ri khou tea u dzhena ri vhanna na vhafumakadzi vha zwinaḓa, vhane re ri tshi dzhena ri sa ofhi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ri songo ofha, ngauri hoyo no khou tshila kha riṋe u fhira re vhukati ha shango. A si tshifhinga tsha u ofha hetshi. Ri ṱanzwa dzinguvho dzashu ra bva kha nyofho. A vha nga dzheni kha 2020 vhone vha tshi kha ḓi ofha. Hu khou ṱoḓea mutendi a si na nyofho, o laṱaho nyofho kha 2020, kha 20 a ṱuwa a dzhena kha 2021 o sia nyofho, ngauri a ṱanzwa dzinguvho dzawe uri a kone u khwaṱha kha Murena. A vha nga khwaṱhi kha Murena vhone, a thi nga khwaṱhi kha Murena nṋe arali ndi songo ṱanzwa dzanga nguvho, a thi nga khwaṱhi. Sesi a ni nga khwaṱhi mani, mukomana wanga a vha nga khwaṱhi, miyanga a vha nga khwaṱhi kha Murena vha songo ṱanzwa dzinguvho dzavho. Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzavho uri vha kone u khwaṱha kha Murena. Kha vha sie fhasi ya mihwalo, mihwalo yoṱhe kha vha i sie fhasi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou kwengweledza ḽi ri thudzelani mihwalo yoṱhe. Hezwi no thudzela ni dovhe ni fulufhele. Ndi musi ri khou dzhena kha 2021, ri tea u thudzela zwithu zwoṱhe kha Jehova uri ri dzhene ro khwaṱha, ro khwaṱha kha Murena, ro mu fulufhela uri Mudzimu washu vha ya kona. Ro vha vhona kha 2020. Ro hwala mihwalo mara vha ri phulusa, mara Mudzimu a ri tonda, mara Mudzimu wa ndamulelo Ebeneza a ri lamulela. Ri kha level 5. Haleluya! Kha ri sie fhasi mihwalo, ri kha dzhena kha 2020. I ri kungelani zwihali zwoṱhe zwi bvaho ha Mudzimu, uri ni ḓo kona u kunda vhukwila ha diabolo. A vha nga vhukundi vhukwila ha diabolo vhone vha songo ṱanzwa nguvho dzavho. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi vhane nga matsheloni hanoni vha ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika uri vha kone u kunda vhukwila ha diabolo. Haleluya! Mudzimu kha yo vhonala matsheloni hanoni kha ḽeḽi ipfi ḽine ra khou ṱuṱuwedzana ngalo uri 2021 a ri dzheni ri songo ṱanzwa nguvho dzashu dza bva tshika. Vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga na vhasidzana, ri khou tea u ṱanzwa dzinguvho dzashu. Vhafunzi na vhaapostola, ri khou laṱa ra hangwa zwa murahu ra ya phanḓa dzangani. Ri funa u tou gidima ri tshi ya dzangani, dzangani ri tou ḽi gidimela. A vha ḽi gidimeli vhone dzanga vha songo ṱanzwa nguvho dzavho. Vha khou tea u thoma u ṱanzwa nguvho uri vha ḓo kona u swika dzangani. Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzashu dza bva tshika. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kungelani zwihali zwoṱhe zwi bvaho Mudzimuni, uri ni ḓo kona u kunda vhukwila ha diabolo. Ndi hone na vhone vha tshi ḓo kona u khwaṱha kha Murena. Arali vho ṱanzwa nguvho dzavho dza bva vhutshika. Ḽi ri ambarani mapfumo oṱhe a Mudzimu, uri ni ḓo kona u kunda maano oṱhe a diabolo a tshi ni dodela, uri vha ḓo kona u khwaṱha kha Murena. A vha nga khwaṱhi vha songo ṱanzwa zwiambaro zwavho zwa bva tshika. Ipfi ḽa Mudzimu kha Nzumbululo ḽi ri mashudu munna kana mufumakadzi, muṱhannga kana musidzana we a ṱanzwa nguvho dzawe uri a ḓo kona u tendelwa u ḽa muri wa vhutshilo. Haleluya, amen. Baba, dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, khotsi yanga ndi ḓa kha vhone ndi tshi ri baba ndi khou livhuwa ipfi heḽi ḽo nzumbululo ngafha ngafha ya uri ri tshi dzhena kha 2021 ri khou tea u vha na mushumo wo ṱanzwa dzinguvho dzavho dzashu uri ri ḓo kona u khwaṱha kha Murena. A ri khwaṱhi kha Murena ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika. Khotsi kha vha dzhene kha uḽa mufumakadzi, kha vha dzhene kha uḽa munna, kha vha dzhene kha uḽa ṅwananyana, kha vha dzhene kha uḽa muṱhangana. Ipfi ḽavho ḽi ṱoke midzi, ḽi, ḽi vhonale kha mufumakadzi muṅwe na muṅwe na munna muṅwe na muṅwe na muṱhannga muṅwe na muṅwe. Hezwi ri kha 2021, hu songo wanala ma, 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 mavhele a maboliko, hu khou ṱoḓa u wanala vhatendi vho khwaṱhaho, vho no tou ima vha ri nga lutendo. Riṋe ri vhatendi ro fulufhedzeaho Mudzimu a fulufhedzeaho. Mudzimu wanga kha vha yo ita ḓembe, kha vho dzhenelela. Ndi hanedzana na mimuya yo tou bvaho fulo yo no khou ḓo u kakisa heḽi ipfi uri ḽi songo ṱoka midzi nga dzina ḽa Yesu matsheloni hanoni. Ndi ḽi ndi fara yoṱhe mimuya haneyo nda ri ndi i fara nda i vhofha nga dzina ḽa Yesu nda ri hu yo vhusa Jesu 2021. Shango ḽoṱhe hu bvuma Jesu 2021. A hu tsha bvuma diabolo na vhukwila hawe. A ha nga bvumi ngauri ri ḓo vha ro ṱanzwa dzinguvho dzashu dzo bva tshika, ro khwaṱha kha vhone fhedzi, ri songo khwaṱha kha dziṅanga, ri songo khwaṱha kha vho midzimu ya vhomakhulukuku washu. Mudzimu wanga kha vho ri farisa matsheloni hanoni. Ri a vha livhuwa Khosi ya mahosi, ndi a vha livhuwa Ndau ya Juda, nda ri Emmanuel, God with us. Mudzimu u na riṋe, ha vhi na riṋe ri songo khwaṱha kha Murena, ha vhi na riṋe ri songo ṱanzwa dzinguvho dzashu. Emmanuel, kha vhonale, kha vhonale, Mudzimu u na riṋe, kha vhonale kha 2021, kho yo vhonala ene Emmanuel, Mudzimu u na riṋe, God with us. Amen.